បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ PHT Play Game ក៏ដូចជា Channel YouTube HT Play Game ក៏ដូចជា TikTok HT Play Game ដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាដៃ Gamer X3 បាទ Pro Thai C អញ្ចឹងវាមាន X3 ធម្មតានិង X3 Pro Thai C ឥឡូវវាទើបចេញថ្មីវាមានជើងមានអីអញ្ចឹងណាបាទហើយដូចជាมันមានអីទេសបកខាងក្រៅវាมันមានណែនាំអីទេឥឡូវខ្ញុំធ្វើការបកតែម្ដងទៅបាទខ្ញុំធ្វើ style ពាក់ស្រោមដៃពាក់អីអញ្ចឹងបងប្អូនតាមពិតបាក់យកងាប់ហើយខ្ញុំជាធ្វើ style later បងប្អូននេះគឺថ្មីថ្ងៃមិញខ្ញុំបកមួយដែរតែបោះបោះភ្ញៀវទេអានេះគឺបោះខ្ញុំផ្ទាល់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងលំអិតជាមួយនឹងតាហាតាជែកហើយខ្ញុំផ្សេងផ្សេងទៀតបាទខ្ញុំនឹងតេសវាផ្សេងផ្សេងទៀតជាបន្តបន្តឲ្យបងប្អូនបានមើលដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងហែកវាទាំងអស់តែម្ដងនៅក្នុងនឹងមានអីខ្លះអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងវាមានសបកនេះវាខ្ញុំបើកនេះបងប្អូនមើលសិនវាមានអីខ្លះបាទអញ្ចឹងខ្សែខ្ញុំស្រឡាញ់ត្រង់ខ្សែវាបងប្អូនមកលើកនេះគឺស្អាតណាបងឃើញស្អាតហ្មងខ្សែវាវាអត់ដូចលើកមុនលើកមុនវាមកឲ្យខ្សែមករៀងមើលទៅដូចរៀងនេះលើកខ្សែវាមកស្អាតនេះបងមើលថៃស៊ីទៅថៃស៊ីអានេះប្រហែលជាយើងដោតពេលយើងលេងបដាយើងអាចសាក់ថ្មទៅកាន់ទូរស័ព្ទបដាឬក៏យើងអាចដោតទៅកុំព្យូទ័របានទីមើលទៅព្រោះខ្ញុំឃើញសួរគេទៅគេថា support ជាមួយកុំព្យូទ័រចាបងប្អូនតែជាក់ស្ដែងខ្ញុំអត់ដែលបានតេសទេជាមួយកុំព្យូទ័រជាមួយនឹងផេតដៃទាំងអស់គឺខ្ញុំលេងតែជាមួយទូរស័ព្ទចឹងណាបាទអញ្ចឹងគឺវាមានអីទេមានតែសភៅណែនាំអញ្ចឹងយើងអាចមើលភៅណែនាំបាទមានអីទេនៅក្នុងហ្នឹងហើយដៃបាទទូឯកចេញមកហើយនេះបាទកាបូបវាបងប្អូនសំបីនៅក្នុងនេះក៏គេដាក់ថង់មួយដើម្បីការពារកាបូបវាស្អាតដែរហើយកាបូបមកលើនេះស្អាតមែនតើបងប្អូនស្អាតជាងការ X3 ហ៎បងប្អូននេះនេះកាបូប X3 បងប្អូនហ៎បាទនេះគឺ X3 ខុសគ្នាបងប្អូននេះ X3 នេះ X3 អានេះខ្ញុំបើកនេះបងប្អូនមើលសិនអានេះ X3 Thai C យើងពីមុនណាហ៎អានេះដាក់ក្របវាបងតលបខ្ញុំយកថង់នេះមកដាក់ទេបាទអត់មានកន្លែងឯងសម្រាប់ទុកវាទេវាមានអាក្រដាស់នេះមួយដាក់របរទៅរបូតអូខេហើយអានេះគឺទាំងហាលវាប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនតែទាញវារៀងវារៀងតឹងវារៀងតឹងណាថ្ងៃមិញខ្ញុំដាក់បោះភ្នៀវវារៀងធូចុះអានេះថៃ X3 ធម្មតាបងប្អូន X3 ធម្មតាឥឡូវយើងមកមើលជាមួយនឹង X3 Pro យើងវិញបាទហ៎ Premium ហ្មងបងប្អូនសំបីកន្លែងនេះអីគេធ្វើឲ្យយើងដាក់ក្របអីស្អាតហើយឥឡូវអត់មានរបូតដូចមុនទេណាគាត់ដាក់កាបូបវា premium ប៉ុណ្ណឹងហើយអូខេបាទនេះគឺជាដៃវាហើយស្អាតហើយបងប្អូនក្របហ្នឹងគឺយើងអាចកោះដូរបានណាខ្ញុំយកវាដាក់នេះសិនបាទសម្រាប់ដៃឥឡូវគឺទាញស្រួលបងប្អូនវាទន់ជាងពីមុនណាហើយវាមានថែមមួយជើងនេះឲ្យយើងសងខាងយើទៅយើងមានងាយស្រួលក្នុងការកាន់មែនតើបាទហាប់មានអារម្មណ៍ថាហាប់ជាប់ដៃអត់ល្អិលដូចមុនណាបាទនេះកាលពីមុនយើងកាន់ទៅវាអត់មានអីជាហៀងចេះអញ្ចឹងវារៀងល្អិលបងប្អូនរៀងកាញ់ដៃចេះអញ្ចឹងវារៀងល្អិលកន្លែងនេះវាធ្វើរៀងឡងទៀតកាន់តែល្អិលទៀតបាទដល់ពេលឥឡូវវាធ្វើថែមជើងមកអែមស្រែម៉ាត់បាទសម្រាប់អ្នកដៃរៀងធំធំអីគាត់កាន់ទៅដឹងស្រួលហើយឥឡូវខ្ញុំធ្វើការលេងហ្គេមបាទខ្ញុំតេសជាមួយនឹងតាហាល់ជែកតេសឲ្យបងប្អូនមើលអញ្ចឹងណាបាទអូខេបាទសូមជំរាបសួរបងប្អូនសាជាថ្មីឥឡូវយើងមកតេសមួយ switch សិនដើម្បីឲ្យបងប្អូនខ្ញុំចង់ប្រៀបធៀបឲ្យបងប្អូនមើលអញ្ចឹងណាឥឡូវយើងលេងមួយ switch ឲ្យបងប្អូនមើលអង្សាខ្ញុំនៅខាងលើហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងចូលទៅ GTA 5ហើយខ្ញុំតេសឲ្យបងប្អូនមើលហេតុអីបានខ្ញុំនិយាយថា GTA 5វាឡើងកម្ដៅសាហាវមែនតោះតែមាន cooler fan នាងល្អអីមិនអាចទប់ឈ្នះអញ្ចឹងណាបាទតែចេះស្ដែងជាមួយនឹង Red Magic នេះខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាមិនអីទេបាទជាមួយនឹង cooler fan នេះតែបើសិនជា Samsung អីប្រហែលជាអត់អាចទៅរួចទេបាទប្រហែលជាទៅមិនរួចទេជាមួយនឹង Color Fan នេះតោះតាពួកប្រភេទកម្ពូទៅហាតិចដូច Black Shark ដែលខ្ញុំបានដាក់លក់រៀងតម្លៃថ្លៃហ្នឹងມັນទៅជាមួយនឹង Samsung រួចតែ Red Magic នេះក៏តែមិនអីទេអញ្ចឹងដូចអង្សាទេបងប្អូនបានឃើញខាងលើនេះហើយសំបីតា CPU យើងក៏អាចសូវប្រឹងដែរនោះវាធ្វើតែ3ជាងឯងបងប្អូនឃើញហ៎បាទគឺខ្ញុំលេងស្រួលអានេះខ្ញុំក៏អត់តេសជាមួយនឹង Switch ឲ្យបងប្អូនមើលសិនបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងចូលទៅ GTA 5ខ្ញុំតេសឲ្យបងប្អូនមើល GTA 5វិញចង់ដឹងថាចាំមើលវាខុសគ្នាប៉ុណ្ណាបាទអញ្ចឹងនេះជាមួយ game Nintendo Switch យើងបងប្អូនបាទហើយខ្ញុំបានបដូរប៊ូតុងនេះបដូរបានបងប្អូនខ្ញុំបដូរមក A ចេះមកវាទៅជាដូច Switch យើងហើយ Switch វា A វានៅខាងស្ដាំអញ្ចឹងណាយើងអាចកោះបដូរបានខ្ញុំឆ្លាញ់ដៃ gamer ប្រភេទពួកគាត់អញ្ចឹងវាសំណុកបដូរទៅវារៀងត្រូវដៃត្រូវអីតិច
bởi dương chẳng lên switch dương phá đồ vậy mà bà smooth đó mà ấy nè hay bóng bồn mưa ăn xa cứ ở đây thì lên mùi switch đã đập vấn đề coi thôi lên được vì mày mong của bạn này hay à chẳng lấy xa đặt hào viên nữa cứ dương ai chờ đi ban mà bồn nhưng ai đã xả thơm của bạn lên một đón và đá của bạn này thì mình option cái bạn đang không ở cam thì game sơ chứ á ok lấy nhóm ta test cho mỗi đồng chi để file bằng bồn mơ bình đòn và ok lấy dân cho mà can chi để file ấy chẳng on xa với cứ đôi bê để nhóm cho được không ở switch mình đang chẳng tại chẳng mới bị lao cái đau lươn vào phần nào bà chẳng cho mà nhóm chơi phép bóng bóng thay chi để phai chạm bách thở tầm miên cho mùi nâng khu lơ phê nằm đoàn bỏ ọt tế cứ ọt sẵn khâm thay lên cao tế bóng bóng cứ miên sẵn khâm cho mùi nâng cao lên chi để phai đời mình bà ta hai chạy nằm đoàn bà ta gái bà châu thơ mì sân mà dương máu bà ok nếu cứ chỉ red magic cho bà mồn chả mơ tần nế nhóm lần test làm ất môi tiết nơi lơ Samsung E1.4 ôi tả hay nhóm lần prap bong bong tam cao tiết tại nhóm mình rộng phân tha vì ai tục cho mùi nóng Samsung cá để bộ Samsung to đập bộ ở sử dụng khu lơ khlang khlang mong đôi chìa nhóm khó xa năng chắc bong bong nhóm lấy xa năng chân cứ miên tả năng tế bà hai ai tục cả cho mùi nóng Samsung phụ ni nhóm mặt cho bán đây bong bong nhóm cực tha bà hai dựa tầm đôi đây mà bà chẳng khơi nhờ ông xa si ví dụ dân bên ban lang đó sai pi ấy tới bát giờ là thơ mi sân đi sân sầm khăn bấm phát bom ông thở tầm mơ ông xa khang sẽ đám ông xa thmò cứ có mọi việc lang lơ sai sập pram mày so mà đã đại lơ sai pram việt ai thôi thmò dương pound bị chặt khôi tủ sạp dương ấy chẳng á tại bờ sân lẽ xa sẽ tao là tiếp tâm sam sắp bẩm bốn cho ấy nó cứ xài sắp xài pi ấy gọi ba này xài môi xài pi ấy nó cứ phân năng mổ mà ai lấy nhà đấy thì thường mấy cầm ai lơ xài pra mày sao mà lại vậy vậy lịch mơ lấy bạn chẳng nãy giờ nhầm lên lơ red magic cho mỗi năng bay game sơ x3 bro thai si mà tâm cho thay mấy đây vào một chỗ stock thay mấy đây thì lấy nhóm ăn bọc nó cứ pra môi luôn ai đem đó là bây tục còn thọ đại bóng bóng ăn khơi ok nó lại mới sân dưỡng bà chẳng rõ ca ở tinh cho mùi nâng đầy game này cứ nhóm free tờ lãng tầm đó cho mùi nâng chi tế phai hay bờ sân cho bóng bóng mình special nhóm nâng ai add time cho mùi nâng Switch mà set rồi gặp PS2 mà set ai bong bong tiệt tại lại để spec bong bong bằng crop để xa vì si mà rồi mà pay chi giống á lại bong bong mình ai cái xa trên trên đó bị ập crop tại bong bong sẽ để crop mất nhầm ai free ai bong bong tại tao là tại mỗi tiệt tao là cục tu sao bong bong copy lớn này mà nhầm free ai xa tu sao là copy dư mình tên đã thời chi để vài mỗi năng quay nơi năng tại bộ sở đi đưa lên mà chi này cứ copy lớn à đọc phone đọc ấy năng copy lớn lớn này na ta sợi đôi cho việc one plus sợi chắc vì muốn nó bao sợi thông máy ở đây thì Xiaomi vậy tới brand bao Xiaomi ai ta sợi tranh phụ agent sợi mà coi các ở đây thì copy liền ta bao sợi agent thu chót đôi chỉ tu tới nhầm chắp và đóm khơi copy hàng dưới dưới đó bánh cái này đang mà pra quá lỡ dương tờ lá nghệm sơ é bóng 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 nhóm khơi miên ở dương ai cài cooler fan ban dương ai cài chiro miên chiro à chi cái hai sai chai rô mấy kia tới nhóm sơ chai an đấy bóng bóng nắng miên là nắng tiệt ở dương sở đấy á tránh mọi ngọp lắc ô tô ngọp bóng chào mọi người tránh thần nè và mở nà tránh mọi tiết nỉ mà băng cái bịa băng cái ấy mùi tiết ạ nè ok tranh đấy bánh thùng nó mùi pra bó à bạch tích tí ai còn nó buồn đi sân à
mà đã crom đi sân mà môi chênh lớn môi tiết nữa tớ là Red Magic ắt sát đôi giờ iPhone này mà bọn khơi mong bóng khơi nhập bê nhầm thọt mùi iPhone đấy mùi chỉ làm iPhone chứ mùi đằng Samsung em mà phải buôn đấy mà bọn cứ nhầm thọt ai bóng ôn lực mơ lực muốn nó khơi sát ra nó lơ Samsung của nó sát chiêng chứ ngay nhầm bánh Việt toán nhầm mạch chi mà tàu tạm ắt toàn thế bóng ôn ấy bánh ắt trời thế sắp nãy chỉ một tô tám bọc ở môi nó nè hiện và bạn chỉ về cho chất chi cho play tối về lươn lên chi để e pha yếu yếu đôi chân che bản năng la này bằng hồn anh nhầm lên lừa cảm thi bên là tớ nào mà bọn nhầm lên lừa cảm thi trái nhầm lươn chiêng trái à ở miền ấy tụ tụ ấy thì anh lên lừa Red Magic nhầm bạc hay thì thấy nó sạch hay không sao đấy ở đôi giờ nó lừa Samsung này hai giờ ai mà bị nhầm ở Pra thì bằng bọn nhầm Pra screen giả app đã vía môi đâu bạn nè chẳng máu ba mà tố bọt em xe mà đây mà bọn mình này xàm sập bì ăn xá lên mà đây mà bọn mình này phần năng chạy đây đá bọn bọn hãy vừa lên switch mà nhìn mạch đấy nơi ta đang coi lên bị máu của ta ba đấy cả muốn switch mà ha cái đá của bọn ọt đại ọt hai chạy ba này là vô là bên chạm đám score chi thì e5 đi mà vô là switch đôi thì chạy chiêng với chạy chiêng chiêng ngay mà á bên lên ở game Nintendo switch á mỗi e vào hồn mình ấy tiệt chắc đôi nhầm phải chạy chắc mà giờ bom on mình spec thông hay chỉ muốn tụ tập copy lớn cứ nhầm ai nặng free chỉ để vai hay nhầm free ni ai bom on tiệt free từ lại đôi chỉ PS2 bom on vô mà set cả bán switch cả bán vậy ta chưa được bán mùi nhóm free ai mà xe tiết hay xâm rạp chốt game đã cả cứ nhóm phải chỗ lại cho mỗi ngày chốt đọc mỗi platform là mình lại mà phải lán cứ nhóm đã năng ai mong bây giờ bóng bóng chưa được rồi chấm rơi mỗi năng chắc á hay năng chấm rơi mỗi tiết bóng bóng này rơi bay platform vô PS2 mà xe speak mà xe ấy chẳng tư năng nhóm free bóng bóng tam năng tiết bảy chóng bay cả lỡ bóng bóng này hàng khỏi nè ô nhóm click vào đầu bóng bóng ngày mà nhầm tay driver same same tiết nhầm click đồ mà driver để nhầm phách hay nắng ta call driver trên mong chẳng mà mòn bay cả lỡ play nhầm mòn bay cả lỡ ba đó nữa bắt play rồi nữa driver bỏ agent thu sen agent si sen ô hiện tăng quý tay mà vol lại đó mà ở con ngõ kia bạn chun po bom bom mà sọc sọc bay nó sọc có phim lo tăng ngõ kia bạn bye bye tăng ngõ kia